Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна ону ааһан өссө дьоллонобун доҕоттор. Куруук бу күнү олуһун диэн күүтэбин, кэтэһэбин. Тоҕо диэтэр мин эрэллээх көрөөччүлэрим миин кэтэһэн күүтэн олороллоро буолуо диэн. Оттон сандал сааспыт олох салаллан кэллэ, кыаҕын ылла, күммүт көрөрө күүһүрдэ уонна оттон куораппыт иһигэр бэл диэтэр оннооҕор уубут-хаарбыт кууран эрэр доҕоттор. Сөп, ону ол диэбэккэ сааскы халлаан иһин биир албын буолар. Иннэ гынан оттон дьэ ичигэстик, кылаастык таҥнаргытын умнумаҥ диэн тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Сөп, бүгүн биһиэхэ өркүнэ биэриибит дьэ олох хаҥа хамаанданан хаҕылана диэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ анаан-минээн дьэ өркүнэ биэриигэ кытта кэллилэр. Бу Бүлүү улууһуттан Варвара Октябревна уонна Октябрь Октябревич Чиряевтар. Аха, сөп, кинилэр анкетаҕа хоруйбуттар, бииргэ төрөөбүттэр биттэ. Да? Сөп дьону баһаалыста кыратык билиһиннэриҥ эрэ дьэ Бүлүү улууһун хайа нэһилиэгиттэн кэллигитий? Биһи Бүлүү улууһун Кыадаҥда нэһилиэгиттэн. Кыадаҥда диэ. Ээ. Ону дьэ айан баҕата айаннаан кэллигит. Бэһэ айаннаан кэллигит. Бэһэ анаан айаннаан кэллигит. Наһаа үчүгэй диэ. Сөп, онтон долгуйуу бар дуу? Бар. Бар да. Иччэ айылаах айан баҕата айаннаан кэлэн баран арай бастакы ыйытыыттан туораан халыахатын сөптү. Суох ини. Сөп, аха. Чэ, мунаттан кыратык билиһиннэрэн бэйэҕит туох идэлээх, дьарыктаах дьон буолаҕатый? Мин уһуйаан школаҕа баспытааталынан үлэлиибин. Иккис сылбын ол иннигэр школаҕа психологынан үлэлии сылдьыбытым. Сөп, оттон Октябрь Октябревич? Мин дьиэбэр хаһаайыстыбабын көрөр. Ээ, сөп. Эһи бииргэ төрөөбүттэргит. Өссө бииргэ төрөөбүттэр бааллар дуу? Түөт этибит, билигин иккибит, иккибит эрэ аһа. Ээ, сөп. Онон Өркүн өй биэриигэ кыттарга ким этии киллэрдэй? Мин. Эн, да, Октябрь Октябрьевич. Аха, сөп. Олох кыттыахын баҕарар этиҥ. Уруккаттан баҕалаах этим. Аха. Ким эһигиттэн аҕаный? Мин. Эн эдьиийгин. Биир сыл. Ай, сөп, сөп. Онон дьэ эдьиийин олох көрдөһөн аҕалла. Аха, сөп. Сөп, онон чэчи курдук. Оонньуу быраабылата уларыйбат. Ол курдук уопсай 15 ыйытыы баар, онтон биэһэ чэпчэки, онтон ону этэҥҥэ аастаххына орто ыйытыылар кэлэллэр, эмиэ биэс устуука. Онуттан ол орто түһүмэҕи аастаххына дьэ уустук ыйытыылар кэлэллэр, эмиэ биэс ыйытыы. Ону сөпкө хордоотоххуна кыһыл көмүс мэтээли ылаҕын. Сөп да? Вот, онуттан саамай оттон биири умнумаҥ, эһиэхэ көмө баар буолар. Тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку диэн. Онуттан иккиһинэн буллаҕына биэһэн биэһэн диэн. Ол эбэтэр түөрт хоруйтан икки сыыһа хоруйу туораталлар, икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕат. Эп чэчэ курдук. Оны чаһаамай этэргэ эһиэхэ мин баҕарыам этэ ситиһиилэри, долгуйумаҥ, Аха. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Уручкаҕытын, тэтэрээккитин, блокноккутун эмиэ уурунуоххутун сөп. Онон бэйэҕит сөбүлээбит ыйытыыгытын бэлиэтэниэххитин сөп. Чэ, онон дьэ оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Оонньуу былаһын тухары биһиги ыалдьыттарбытын кытта сиһилии өссө салгыы билсиэхпит. Иннигин туран, боруонза мэтээл бастакы ыйытыыта. Сөп дьэрэ. Варвара Октябрьевна уонна Октябрь Октябрьевич бастакы ыйытыыбыт маннык. Милан куорат хайа дойдуга баарый? Испания, Италия, Ирландия, Исландия. Италия. Италия. Варвара Октябрьевна билэһэҕин быраакын кытта сурдьугун кытта билэһэҕин. Аха, сөп. Онон Италия диэни ыллыбыт, оны сөп сыыһа да көрүөххэ. Биллэн турар сөп. Аха, Октябрь Октябрьевич наһаа таайдыҥ. Онуттан Милан диэн, оттон бу этэргэ дылы Италия биир улахан сүҥкэн куората буолар. Мода киинэ диэн ааттыыллар. Хэп то бар биһиги дизайнердарбыт, модельердарбыт иннэ үлэлииллэр, хамсыыллар эбит. Сөп дьэрэ иккис ыйытыыга бардыбыт. Хаҕалааһыммыт үчүгэй. Онон дьэ түмүкпүт да үчүгэй буолар ини диэн тураммыт иккис ыйытыыны биэрэбин. Офиска. Офиска. Ханнык тэрил туттуллубатый? Дьэ, эһинигитэ тэриллэр кулер, кофемашина, мультиварка, микроволновка. Так. Кулер бар. Кофемашина бар. Микроволновка бар. Мультиварка. Мультиварка. В. Сөп, Варвара Кебровна. Ага, мультиварка. Үчүгэй толкуйдаан. Мультиварка. Мультиварка баарын көрбөтүбүт. Мультиварка. Оо, боло диэтибит. Октябрь Октябрьевич эрэллээхин. Эрэллээхпин. Ылабыт? Ылан. Көмө туһаммаккыт? Оо. Туттар. Буккуйлан эрбит. Кулер баар. Офиска Мультиварка суоҕа буолуо. Туттуллубатый Мультиварка бу. Сөп, сөп. Ыллыбыт оччоҕуна. Ыллыбыт уонна биһиги кыттааччыларбыт мультиварка офиска хуох дииллэр. То баар биирим түгэҥҥэ баар баара буолуо, үксүгэр хуох диэн этэллэр. Сөптөнөн көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу. Сөп дьэчи курдук. Уну та кыратык билиһиннэриҥ эрэ бэйата Чиряевта диэт хүддээх Араспаанньа диэки бэлиэ Араспаанньа. Бу хотуртааҕыт эрэ Саха театрыгар бу саха народная поэта Наталья Харлампьева суруйуутунан Руслан Тараховскай туруорутунан көнө суолтан туораабакка диэн спектакль буолла. Дьэ бу биһиги оттон государственнай политическай деятель Саха Саарына Гаврил Иосифович Чиряев ананна. Аймаққыт? Аймақпыт. Кыдаңда төрөөбүт сирэ. Аха, кини Кыдаңда төрөөбүт сирэ. Ай, сөп дьэ. Онон дьэ, онтон өссө аһара бардах оттон этнопедагог Чиряев бар дии. Константин Спиридонович. Ага, Константин Спиридонович эмиэ аймаққыт буолар. Ити барыта биир Чиряевтар дии. Наһаа үчүгэй. Оччо наһаа эппиэтинэс эбит дии А? Эппиэтинэс. Эппиэтинэс. Онон наһаа буккуйума дии да? Сөпчө үһүс ыйытыыга киирэбит, баһаалыста. Тоҥсоҕой бииһин ууһун ааттааҥ. Дьэрэ, өтөн, кукаакы, Киргил, кэкэ-бука. Киргил? Кир... Тоҥсоҕой бииһин ууһа. Аа, киргил был. Киргил. Ото өтөн диэн тугуй? Өтөн диэн дьиикэй холуп быһыл өтөн дииллэр диэн. Көтөр. Э, бата кукаакы. Кукаакы ойуур кыыһа этэ били кытархай өҥнөөх. Оттон бу кэкэ-бука диэн тугун билбэппин. Киргил кыһыл кыһыл бэргэһэлээх. Киргил. Тоҥсоҕой бииһин. Анааты тоҥсоҕой бииһин да. Көмөҕүтүн туһаммаккыт. Көмөҕүтүн хаһан туһанар аналааххытый? Иккис. Ыарахан ыйытыылар биэрэр. Сөпчө тоҥсоҕой бииһин ууһан, он Октябрь Октябрьевич этэр өссө биирдэ? Киргил. Киргил. Ыллыбыт. Сөп. Баһаалыста дьэрэ көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көрдөр. Ол да үчүгэй. Эҕэрдэлиибин киргил, чахчы киргил, хара өҥнөөх буолар уонна Кыһыл бэргэһэлээх. Аха, оройугар кыһыл бэргэһэлээх буолар дии. Аха, онуттан киргил диэн өссө туох эбит атын омонимыгар буоллаҕына туох диэн эбит атын суолтатыгар. Бу киһи баттаҕа маҥхайар диэ. Ону маннык кырдьыы барар диэ. Маҥан маннык туох аха ону киргил диэн эмиэ ааттыыллар эбит. Ити мин туохха улахан быһаарылаах тылдьыкка көрдүм. Оннук эбит сөп. Уонна көтөрү. Ото өтөн диэн сөпкө эттин холуубу. Аха дьиикэ холууба дииллэр эбит. Сөп да. Сөпчөрү төрдүс ыйытыыбытыгар кэллибит. Онон дьэрэ бу ааттаммыттартан тыйаатырга туох суоҕуй? Дьэрэ балкон, антресоль, ложа, артер. Антресол. Ыскаап бата антресоль. Оттон балкон диэн эмиэ дьиэҕэ баар дьиэ таһыгар. Балконнах. Балконна. Антресоль. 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 Сөп онон. Ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. Антресоль сөп чахчы. Өккө дьэрэ доҕоттору. Күндү күрэшибити ханатабыт. Биһиэхэ оттон өркүн өй биэриигэ быйылгы бу айар сезоммутугар финалистар тахха иликтэр, кыһыл көмүс мэтээли ыла иликтэр, баҕар Чиряевтар баҕар бүгүн буолуохтарын сөп. Онон дьэрэ бары кинилэргэ ыалдьабыт, экран нөҥүө туох баар олох баҕа санаабытын барытын ыытабыт. Оччотугар баҕар көмөлөһүөҕэ. Сөп, дьэрэ инни диэн тураммыт бэһис ыйытыыга киириэххэйиҥ. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына Бронза. Бронза металл алаҕыт. Сөп, дьэрэ худуоһунньук, народный худуоһунньук, аха, Андрей Чикачев «Мечта» диэн хартыынатыгар Уолчаан туох улахан балыгын тутан турарый? Собо, туччах, сордоҥ, сыалыһар. Собо. Собо, а, собо. Ол хартыынаны көрбүккүт да? Өйдүүгү харахытыгар көрдүгүт да? Ман тыыга тыы тыы үрдүгэр ман балык тутан, собо тутан турар оҕо. Кэннигэр эһэтэ баар быһыылаах этэ. Да? Онон тугу да буккуйбаккыт. Оо, собо. Туучча баар мааны күндү балаҕа тутан олоро булуо. Сөп. Чэдэн көрүөххэйин, сөптөөх хоруйу баһаалыста собо диэтилэр. Сөп ду сыыһа ду? Олох дебекке диэн шүйді хоруйдаатыгыт Октябрь Октябрьевич. Аха бии көрөөччү бүтөсө төгүл ханытыаххайын дьэ бу биллэр хартыынаны бу оҕо барахсан дьэ баҕа санаата да хайдах курдук үчүгэй бу улахан собону туппут киһи диэн бу дьэ баҕа санаатын аха уруһуйдаабыт худуоһунньук наһаа үчүгэй. Сөп да. Вот онон дьэ эҕэрдэлиибин аха Варвара Октябровна уонна Октябрь Октябрович эһигини дьэ бу бронза металл ылбыккынан эҕэрдэлиибин. Сөп да. Хэп ото күндүгүрэ шербит бу бириэмэҕэ биһиэхэ угуйук онон дьэ ханна да ыраатымаҥ олус үчүгэйдик саҕалаатыбыт Тохтобул кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Күндүгүрэ сирбит салгыы өркүнөй оонньуубутун ыытабыт. Онуттан биһиги биэриибит саамай эрэллээх доҕорун үөрэ-көтө сөтөгүл санатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата. Кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, кинигэни ааҕыҥ уонна кинигэни оҕолоргутугар билиҥҥэттэн олох аахтара сыһыара үөрэтиҥ диэн ыҥырабыт. Оттон көрөргү курдук айардар кинигэ эрэ буолбакка, бу кинилэр маҕаһыыннарыгар лааппыларыгар тиийдэхэ биллэн турар эгэлгэ барыта баар, дьиэҕэ туттар маллар итиэннэ бэлэх оҥорорго эҥин араас сувенирдэр да бааллар. Бу бүгүн биһи студиябытыгар холобур наһаа үчүгэйгэ сахалыы суруктаах, бичиктээх куруускалар бааллар. Маннык курдук наһаа оттон ис сүрэхтэн оҥоһуллубут оҥоһуктары эһиги айартан атыылаһыаххытын сөп. Сөп, чэр иннигин тураммыт санатабыт өссө төгүл бүгүн биһиэхэ Бүлүү улууһуттан Октябрь Октябревич уонна Варвара Октябревна Чиряевтар кытта олороллор. Сөп да. Бииргэ төрөөбүттэр уонна кинилэр наһаа үчүгэй холкутук биир даҕаны көмөлөрүн туһаммакка боруонса мэтээли этэҥҥэ аастылар. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онуттан дьэ билигин орто ыйытыыларга киирэбит сөп. Онуттан бу ааккыт наһаа үчүгэй. Аҕаҕыт Октябрь диэн эбит диэн өйдөөтүм да. Онто уолун эмиэ Октябрь диэн ааттаабыт. Наһаа интириэһинэй аатчы. О, хэдэх аат буолуо. Хэдэх. Хэдэх буолуо. Өктөөп революциятын бырааһынньыгын иннигэр төрөөбүт, ол иһин Октябрь диэн Октябрь. Сөп, сөп, сөп. Аҕаҕыт туох идэлээх этэй? Электриктаабыта. Ай, Сөбүн то оччотоҕо киһи үрдээх оттон коммунист бөҕө буолуо. Уо коммунист Хуох этэ да. Уонна Октябрь диэн ааттаабыта дии. Интириэһинэй эбит. Аа, сөп. Сөп дьэрэ, онон дьаһалгыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Бастакы ыйытыы. Дьэрэ доҕотторуттан ханатабыт бу олох бу өрөбүллэргэ муус устар 27 күнүгэр бары билэбит биһиэхэ оттон судаарыстыбаннас күнэ буолар дии. Ол курдук Сахабыт Республикатын Конституциятын күнэ. Онно сыһыаннаах биир ыйытыы кэллэ. Саха сирин Москваҕа. Бастайааннай бэрэстэбиитэлинэн аан бастакынан ким анаммытай? Эһэннигитигэр саха чулуу уолаттара Степан Аржаков, Максим Амосов, Исидор Барахов, Степан Васильев. Дьэ. Дьэ. Бары даҕаны оттон этэгэ ылы. Дьоһун дьон бары даҕаны эппиэттиир дьон. Ол гынан ыйытыыбыт аан бастакы. Аан бастакын. Аржаков диэханыбын Степан. Так, Васильев. Көмөбүтүн туһанар. Көмө туһанар. Аха, Варвара Кевровна билэһэҕин сурдьугун кытта. Билэһэбин аха. Билэһэҕин көмө туттаҕыт. Аны көмөбүтүн ханыгы туһанабытый? Биохон биохон. Биэһэн биэһэн көмөлөһүө дии ханыгыт да? Отто иккиттэн биири табабыт курдук. Дьи, сөпчөнөн чэрэ биһиги кыттааччыларбыт бастакы көмөлөрүн туһанар буолулар. Биһин оттон биллэн турар боппоппут, аха үөрүүнэн көмөҕө бэлэммит, баһаалса көмпүүтэрбит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Дьэрэ Максим Амосов уонна Исидор Барахов хааллылар. Аржаковпут баран хааллылар. Оннук эбит. Ол аата иһин көмөлөстөҕө дии көмөҕүт. Барахов. Барахов был. Не диибит. Э. Максим Амосов буолбатах. Амосов диибит. Барах. Амосов. Бастайан бастакыннан диэн Тебе Амосов тех Максим Амосов. Максим Амосов диэн. Сөп, оттон Октябрь Октябрович Амосов диэтэ, оттон Варвара Октябровна сөбүлэһэҕин да? Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэҕин. Ото тоҕо Исидор Барахов буолбата диэтигитий? Кини туох экономист иин этэ Барахов. Арбалаах бэйэтиттэн эмиэ чугастар. Сиидэ Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү Харбалааҕа. Харбалааҕа диэ. Сөп, чонон эһиги хоруйгут? Максим Амосов. Амосов. Максим, Максим Амосов. Кирович Амосов диэн. Ыллыбыт. Сөп. Исида Никифорович Барахов Москваҕа олорбутун билэҕит. Бүтүн. Отуола бүтэр. Мана ыйытыыбыт туох Москваҕа бастайааннай бэрэсиэбилинэн аан бастакынан ким анаммытай диэн. Ол ата кини буолуон сөп буллаҕа дии. Буолуон сөп. Ото Максим Аммосов эмиэ Москва олоро сылдьыбыта буолуо. Буолуо дигин да? Сталиниин кытта бииргэ үлэлээбит буолуохтаах дии. Оттон Отон Сталины кытта киһи көрсүһэ да барыан сөп буолла. Хайаан да Москваҕа олоро диэн буолбакка. Ох, онно кини Аммосов үлэлээбит, уһун үлэлээбит буолуохтаах Москваҕа. От эһи бастаан Исидор Барахов диэбиккитчи. Киһи туох аманнык киһиэхэ бастакы ханаа ханнык ханаа кэлэр, ол хөп буолааччы. Онтон эмискэ Эдьиийин эппитигэр уларыйан хаалла. Чэ, билигин туох да диир кыахпыт суох доҕоттор. Эп, ото билэн тура айан бөҕөтө айаннаан кэлбиккит. Эп, онуттан оонньуу ата оонньуу. Аха, биллэн турартан билигин халтараан игин айаҥҥа хэринээриҥ төннөргүтүгэр. Аха, хэп, онуттан сөптөөх хоруйу баһаалыста чэ көрдөрүҥ. Саха сирин Москваҕа бастайааннай бэрэстэбиитэлинэн аан бастакынан ким анаммытай диэҥҥэ биһиги кыттааччыларбыт Максим Кирович Амосов диэтилэр. Чаҕылхай Максимы эттилэр ону сөп да сыыһа да көрүөххэ. Саамай сөп. Эҕэрдэлиибин, эҕэрдэлиибин. Долгуйдугут да. Бу эһинигите дьэ төрдүөннэрин хааскалара бар бу. Ровно дьэ эпипи курдук. бу кимнээхпит бары олороллор батта да бу Степан Васильев, Исидор Барахов, Степан Аржаков уонна Максим Кирович Аммосов олороллор. Онон хайда эрэ хараанытtan көдөрү бүппүт эбит олор баҕар таайыаххытын сөп диэммит ити бүтэһикки көрдөрдүм. Да? Сөп чэ үчүгэй үчүгэй биһиги саха сиригэр анаммыт историябытын олох үчүгэйдик таайдыбыт. Аха, онуттан күндү көрөөччүлэрбит эһигини өйдөөн кэбиһин. Аха, оны оттон уопсайынан биһиги бу республикабит киэҥ историялаах. Онуттан барытын үөрэтиҥ, билиҥ диэн эмиэ сүбэлиибит. Сөп. Иккис ыйытыыга кэлэбит үөрэн көтөн туран биир көмөбүт көҕүрээтэ. Эһэ оло дьиэлээн иһэн хааллыыппылар. Оло октябрь октябрь олох төннөн эрэн хараҕар көрдө бу. Көрө. Араата туран тахан баран эрэн быһалаат дите. Арба дьоҥҥут билэллэр да? Билэллэр. Билэллэр. Биир билэллэр дуо? Билэллэр. Оо, дьэ чону олох долгуйа хонороллоро буолу тэҥҥэ. Хата түгэнэн туһана эҕэрдэтэ ыытыаҕын сөп. Поле чудес курдук. О, наһаа үчүгэй. Племянницалар Аайнаҕа привет. Ок, наһаа үчүгэй. Сөп, дьэ Аня үөрбүт булуохтаах. Чэ, иккис ыйытыыга кэлэбит. Аха, баһаалыста. Саамай улахан пирамида ханна баарый? Арида аан дойдуга дьэрэ. Ариданы өҥөйөн көрүөххэйиҥ. Египет, Индия, Мексика, Эфиопия. А, Египет. Буолтах да. Мексика. Мексикаҕа эмиэ бааллар пирамидалар. Индия, Эфиопия. Ыарахан боппуруостар. Саамай улахан пирамида ханна баарый? Ханатабын биһиги иккис таһымнаах, орто таһымнаах түһүмэх олоробут. Гипет диэбиттэр. Тугу көмөк туһаныах. Да? Мексика диэбит. Мексика эмиэ бааллар. Мексика диэх. Индия биир балар Эфиопия. Эфиопия. Мексика диэх. Чэ. Чэ, аан дойдуга саамай улахан пирамида ханна баар диэтигити баһалыста? Чэ, В Мексика диэх. Мексика диэтигит Отто бастаан Египет диэбитиҥ. Ото Египекке бааллар диэбит пирамидалар. Ото Мексикаҕа эмиэ бааллар ити ойуур тропик быыһыгар. Кэлин өссө булбуттар быһыылаах. Сөп, онон чэһи бүтэһиктээх хоруйгут? Мексика. Мексика. Мексика, Мексика, Мексика. Сөпчөр Мексика диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Тоҕо Египеккэ буолбатаҕай, тоҕо Мексикаҕа сөп ду сыыһа ду көрүөххэ. Мексика саамай сөп Мексика. Аха, бу буоллаҕына биһиэхэ Холлулу де Ривадахье диэн сиргэ баар. Арыйда уустук оҕус. Онуттан эһиги була маны толкуйдуохтааххыт. Египет диэн наһаа простой Египет. Бронза буолун сөп. Тоҕо алай үчүгэй маннык бу орто иитиэ тоҕо эрэ инник толкуйдуоххутун эмиэ сөп инникитин анализтыаххытын сөп. Ди? Аха сөп. Бу тэринэ диэн тураммыт үһүс ыйытыыга үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар киирэбит. Арый даҕаны аан дойдуттан бэйэбит төттөрү Сахабыт сиригэр төннүөххэйиҥ. Ханнык улуус аата эбэҥкилии Тииҥ диэн тылтан төрүттэммитий? Эһиннигитигэр улуустар Өлөөн, Өлүөхүмэ, Муома, Кэбээйи. Тииҥ диэн да Тииҥ төрүттэммитий. Так. Муома. Мастаах этибит тииҥ диэн. Өлөөн. Кэбээйи. Мастаах инди. Өлүөхүмэ. Ээ Өлүөхүмэ. Тииҥ. Өлүөхүмэ буолуо да? Ойуурдаах им буолла Өлүөхүмэ. Өлөөнүҥ Муомаҥ туундаралар буолла. Онно туох тииҥ суох. Өлүөхүмэ. Сөп. Кэбээйи дуу Өлүөхүмэ Дьэ, күндү кыттааччыларбыт, эһиэхэ оттон өссө бонус сиэби курдук бириэмэ биэрэр буоллубут толкуйдуурга. Тоҕо диэтэр билигин биһиги угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит киэһээҥи Дьокуускайга 7 чаас 4-5 мүнүүтэ буолла. Биһиги бу эфиргэ Өркөн өй биэриибитин ыыта олоробут. Аха, санатабыт биһиэхэ Бүлүүттэн кыттааччыларбыт Октябрь Октябрович уонна Варвара Октябровна Чиряевтар кытта олороллор. Сөп. Онуттан бу тохтобулга барыахпыт иннинэ ханнык улуус аата эбэҥкилии тылтан тииҥ диэн тылтан төрүттэммитий диэн ыйытыыбытыгар кинилэр дьэрэ билигин туох диэн санааҕа кэлбиттэрин билиэхпит. Так, Өлүөхүмэ дии. Өлүөхүмэ диигит. Тоҕо Өлүөхүмэ диигит ити быһаарыҥ эрэ. Ну, төһүн мас мастаах ыйын мас үүннэр. Онно тииҥ үөскүүр мас. Онто Өлөөн, Муома, Туундура оҕус бу хайала. Мастары улахан мас суох ини онно. Тииҥ оттон мин санаабар ханна баҕар баар буолуохпут. Эс. Уох да. Хара Оттон холобур Муома да наһаа оннук аһара туундара буотаҕа буолуо дии. Арыы Хайалаах иһин буолуо. А? Хайа дойдута. Хайа дойдута. Сөп. Оттон Кэбээйи диэттэн от мас дойдута буоллаҕа. Туунна эми бу конто Кэбээйи. Кэбээйи эмиэ хайалаах эбит. Өлүөхүмэ булу арыы тииҥ тииҥнээх буолла, хара тыалаах буолан иһин бэс сиин элбэх буолла. Өлүөхүмэ. Сөп, чэ онон Өлүөхүмэ диэни Өлүөхүмэ диэн. ыллыбыт. Аха. Варвара Октябровна. Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэ дииртэ. Ыллыбыт, ыллыбыт. Бары биһи көрөөччүлэрбит бары көрө олороллор, истэ олороллор, онон хайдах даҕаны төттөрү аны билин тылбытын ылбаппыт. Аха. Өлүөхүмэ диэн улууһа ааттаатахтара миэхэ аан бастакынан кыыллартан тоҕо эрэ киис саарба кэлиэн сөп. Кэбээйи да. Онтон ото бу эбэҥки тылыттан диэн дьиэ. Оччо баар тугунан көрүҥ көрүө тиийип булла. Ханна эбэҥкилэр элбэх олороллорой? Өлүөхүмэ бааллар эбэҥкилэр. Онтон Өлүөхүмэҕэ эрэ булбакка оттон Ата Өлөөҥҥө, Муомаҕа. Муомаҕа. Ата урут чэ Урут олох этэгил барта эбэн Хака эрин бүтүннүүтэ. Онон сирдэрбит ааттара холобур эбэҥкилии тылтан элбэхтэр. Холобур ити Нерюнгри диэппитчи. Ити Гаврил Иосифович Чирээйи бэйэтэ туруорсубут диэн этэллэр. Аһа, ити төрүт олохтоох омуктар тылларынан булуохтаах диэн. Хөп, ону ити балык аата эбитэ ханнык эрэ ой кэбистим быраҥаатта туту ханнык балыктаах үрэх диэн чэ хөп да Нерюнгри диэн. Аты биһи нэһилиэкпит Кыадаҥда диэн эбээ эбэҥки тылы. Кыадаҥда. Ис хоһоонун билэҕин дуу? Билбэккин да? Аха, сөп. Ол гынан баран эһэ анааҕытыгар Өлүөхүмэ диэн бу эмиэ эбэҥки тылыта тииҥ дии саныыбын. Өлүө, өлүө. Ото бу Өлөөн диэн эмиэ баар дии. Чэ, Өлүөхүмэ диэбиппит. Онто диэбиккит. Адьаха дьэ манна компьютербыт барытын олох ааҕан суоттаан дьэ билин сөптөөх ду сыыһа ду хоруйу таһаараары олорор. Сөп. Онон чэ көрүөххэйиҥ. Ханнык улуус аата эбэҥкилии тииҥ диэн тылтан төрүттэммитий? Өлүөхүмэ дуу, атын улуус дуу? Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Өлүөхүмэ, молодецтар, молодецтар. Аха. Ото манна бу кинигэҕэ суруйалларынан Өлүки диэн эбит. Тииҥ диэн. Өлүки. Онон сөпкө суруллубут эбитэ дуу, сыыһа эбитэ дуу, онуттан тииҥ диэн Өлүөхүмэ диэҥҥэ майгынныыр батта дьэ Өлүки. Өлүөхүмэ. Вот сөп. Үчүгэй. Биһи биллибит, холобур, дьэ бу соторутааҕыта аҕыйах сыллааҕыта Өлүөхүмэҕэ оттон олоҥхо ыһыаҕа буолбута ити. Наһаа үчүгэй биһиги. бу Саха национальнай көдүрэ компания дьэ баран устубута, онуттан биһиги коллегаларбыт онно тиийэн бараннар Өлүөхүмэни айылҕатын туох да олус олох сөбүлээн кэлбиттэр этилэр олох. Дьэ, наһаа да олох үчүгэй дойдуга олороллор эбит диэн дьэ миэхэ сөҕөн-махтайан кэпсээбиттэрэ. Сөп, төрдүс ыйытыыга киирэбит. Үрүҥ көмүс мэтээл, аа дьэ, ыларгыт чугаһаата, онон кытаата. Биир көмөҕүт баар. Сомоҕо домохтору төһө билэҕитий? Билбэккит. Фразеологизм. Да? Ала кулуну төрөппүт диэн сөптөөх суолтатын талыҥ. Ала кулуну төрөппүт диэн. А. Кистэлэҥ арыйбыт. Б. Олус тоҥмут. В. Дьэллэмэ киирбит. Г. Ыар буруйу оҥорбут. Олус тоҥмут. Б. Варвара Билэр. Октябрьевна сонутута көрдөрдүн дии. Билэр быһылааххын дуу эбэтэр тугу да букуйбаккын? Октябрь Октябрь истибэтэҕин? Оо, билбэппин диэтин. Ала кулуну төрөппүт диэн. Туохпутуй ол диэ? Да? Ала диэн. Олус тоҥмут диэн. Олус тоҥмут. Эйиэхэ тутталлар да оннугу? Тутталлар. Ото Октябрь Октябрь тоҕо билбэппин. Ала. Ала диэн эриэн да. Тугу да Алла буккуйбатым. диэн оҕо буккуйбатым дии саныыбын. Ала кулун. Ала харахтаах диэн. Ала диэн кылар да. Онто. Отоҕо алаа диэн буолан түгэни уһатыылаах алаа диэн кылар диэнин алаа диэн икки. Олус тоҥмут диэн билэбин. Ала кулуну төрөппүт диэн сөптөөх суолтата чоҕуна? Б олус тоҥмут. Олус тоҥмут. Олус тоҥмут диэни ыллыбыт. Аха Варвара Октябровна олох эрэллээх эппиэтигэр онуттан дьэ көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Баһаалыста. Сомоҕо домох аха. Ала кулуну төрөппүт диэн олус тоҥмут киһини иннигин ааттыыллар хэп да. Вот. Дьэ үчүгэй, үчүгэй. Аны билигин дьэ биир ыйытыыны хоруйдаатаххына доҕоттор дьэ үрүҥ көмүс мэтээл баар буолар. Хэп да. Уонна биир көмөлөөххүт. Сөп. Дьэ эрэ кыыллар, сүөллэр диэн мин уопсайынан наһаа сөбүлүүр ыйытыым. Хэп да. Буолаары буолан өссө дьиэ кыылларын эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Аха, иннэ гынан эһиэхэ баар дуу дьиэ кыыла? Ох. Сылгы. Туох баарый? Дьиэ кыыла ох, сылгылааппыт. Ылгы, ылгы эрэ баар дьиэ. Ылгы ханна эрэ алааска ханна эрэ мэччиэһэ дьэ буолун сөп. Эбэтэ дьиэ аттаһыгар баар. Дьиэбит аттыгар турар. Турар дьиэ. Сөп. Чөтүм биһиэннэ була ыйытыыбыт була куоскаҕа сыһана. Куосканы төһө билүүгүтүй? Ох. Да? Ыт талыа тиитту куоска ду? Ыт. Ыт да? Да? А то куосканы хаачы ботах да. Да? Куосканы мерияҕын. Ыты мериям. Да? Отон холобур куоска хайыри холобур дьиэһигэр кутуйахтыыр. Аны туран ыалдьар сиргэр уурдаххына эмтиир игин дииллэр. Кэнньэ дииллэр. Чэпчэрэ куоскабыт маннык ыйытыы. Халлаан күөх харахтаах, маҥан куоска үксүгэр туох уратылаах буоларый? Эһиниитир варианнар кырыктаах, моҕус, кэридэх, Дьүлэй. Халлаан күөх харахтаах. Маҥан куоска баҕай. Дьүлэй. Көмөбүтүн туһанабыт. Туһанабыт да. Хантан билиэхпит. Дьүлэй. Ама дьүлэй буолбуп. Күөх харахтаах. Куруттаах бу. Эбэтэр моҕус. Кырыктаах диэбит. Моҕус диэн ол аата. Отон элбэҕи аһыыр. Аа, эмис. Аһа, арыйда аһаастаах, топпот буолуон сөп. Халлаан күөх харахтаах, моҕуска. Кырыктаах буолуо. Аа диэбиттэр. Билбэт. Подсказкабытын туһанабыт. Чаа дьэ, кырыктаах. Отолоххо подсказка. Ылабыт. Дьэ подсказкабытын туһана. Көмөбүн. Аһаныбыт. Өссө ыарахаттар кэл. Варвара Кировна олох туруорсан туран бүтэһик көмөнү туһаныахха диэтэ. Ото зато үрүҥ көмүс медаль буолуохпут. Дьэрэ, олох куоска курдук толкуйдаатыҥ дии. Бэйэҥ. Билиин эһиэхэ били этэргэ биир албас бар. Эһиги үрүҥ көмүс мэтээли ыларгыт биир хардыы, биир хаамыы бар. Онно эһиэхэ биир көмөлөөххүт. Ол аата эһиэхэ этэргэ ылы 100% үрүҥ көмүс мэтээли ыларгыт баар. Ону эн быраата буола туохтаары гына, били мүсүлүтэҕэ ристаары гынна. А? Холонон көрөөрү гынна. Ону хайыыгытый иччоҕуна? Көмөҕүтүн туһанаҕыт дуу эбитэр этэн көрөҕүт? Дьэ туһаныахха. Туһаныахха диигин да? Сөп онон бүтэһик көмөлөрүн дьэ тирэх көмө диэн. Тон үчүгэй хөп чахчы ыйытыылар ыараан эрэллэр. Онон то билигин туһаналлара хөп, билигин ыарахан ыйытыы кырдьык бу. Кинилэр хантан билиэхтэрэй? Бат онон дьэ биһи эһиэхэ көмөлөһөбүт, баһаалыста дьэрэ эһи бэйэҕит санааҕытын этиҥ. Ханныкка санааҕыт сытарый? А, кырыктаах. А, кырыктаах. Сөп дьонун күндү көрөөччүлэрбит билигин Чиряевтар сыыһа түгэннэригэр салгыы киирсэр кыахтаахтар. Тоҕо диэтэр кинилэр тирэх көмөнү туһаннылар. Онон дьэ күндү көмпүүтэрбит баһаалыста сөптөөх хоруйу көрдөр. Халлаан күөх харахтаах, маҥан куоска үксүгэр туох уратылаах буоларый? Дьүлэй. Дьүлэй буолар эбит доҕоттор. Дьикти эбит. Дьикти эбитчи. Арай эдьиийин сүбэтин сүбэтээбитэ буола дьэ билин дьиэлээн эрэ булун мына хаарыан олох үрүҥ көмүс мэтээлтэн олох биир хаамыынан дьэ туораан баран эрэ булун этэ. Эҕэрдэлиибин үрүҥ көмүс мэтээл ылбыккынан доҕоттор. Наһаа үчүгэй. Дьэ үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй киирсии буолла доҕоттор. Ононтон дьэ манта халгы өссө өркөн өй биэрииттэн элбэх билбэтэххитин билиэххит. Онон ханна да ыраатымаҥ, угуйу кэнэ көрсүөхпүт. Биһиги санаабытыттан көрөөччүлэрбит угуйугу эмиэ олуһун диэхэ билир булуохтааххыт. Угуйук кэмигэр оттон сүүрэн тиийэн дьэ оттон куухунаҕа сүүрэн тиийэн үүттээх чэйгитин куттаан баран төттөрү дьэ эмиэ залга сүүрэн кэлэн күөх экраныгар олорор булуохтун сөп. Сөбүнүттэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги өркүнөй биэриибитин кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына ити экраҥҥа көрөр электроннай почтабыт аадырыһыгар суруйуҥ. Ити курдук биһиэхэ хуруйан кэлэн бу Бүлүү курдук ыраах иһиттэн кэлэн кытта олороллор. Ол курдук Варвара уонна Октябрь Чиряевтар эдьиийдии быраат. Сөп, онуттан үөрүөхпүт иһин кинилэр үрүҥ көмүс мэтээли ыллылар. Олус онтугу этэгэ хирэйдэгэ харахтарыгар көстөр үөрбүттэрэ. Ол гынан хомойуох иһин көмөбүт барыта бүттэ. Тэннэ диэн тураммыт билигин кыһыл көмүс мэтээлгэ киирэбит. Уустук ыйытыылар диэн ааттаах. Онуттан дьэ хайдах туох да көмөҕүт суох. Баҕар этэргэ ылы билиигитинэн, баҕар интуицияҕытынан, баҕар айыыларгыт көмөлөрүнэн, баҕар биир дойдулаахтаргыт бу эһиэхэ туохтарын телепатия ыытыахтара да туо бэйэлэрин баҕа санааларын кыайаргытыр ол көмөлөстөҕүнэ баҕар этэргэ ылы кыайыаххытын сөп. Онон дьэ үөрэн-көтөн туран саҕалыаххайын кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Ыйытыыбыт саха литературатыгар сыһыаннаах. Үчүгэй? Саха литературатын төһө эргиигити сэҥээрэҕитий? Сөп, онуттан холобур, хахалыы айымньылартан ханныгы ааттыахтын сөп эбитэ ханнык суруйааччыны эһиэх? Элбэх буллаай. Элбэх да? Аха, холобур. Классикалар да? Классика, а классика? Аха, билиҥҥилэр буолбатах. Билиҥҥи тыл классика курдук. Саха тылыгар литературата ким үөрэппитэй? Биһине да. Аха. Биһи Халбаакы школатыгар Платонов Иннокентий. Петрович. Иннокентий Петрович. Сөп. Онон сөп. Оттон мин алҕаабат буолаппа кини кыыһа биһиэхэ сериал режиссера Марина Платонова. Сөп, дьэ билэн кэбиһиҥ. Биирдэ дулааххытын. Аха, сүрдээх талааннаах режиссер, маны дьэ сахалыы сериал таҕыста да режиссер Марина Платонова диэтлэрдэ ол олох үчүгэй сериал диэн буолар. Сөп да. Сөпчи диэн тураммыт саха литературатыттан маннык ыйытыылаахпыт. Амма Чигин Саасы кэм диэн романын аахпыккыт? Ырааттаҕа дии. Оскуола. Бу ханатабын бу маннык хахтаах кинигэ баар этэ. Бар бар. Балачча халыҥ этэ. Өссө бу түөрдүнү сылларга тахсыбыт вариана ити халыҥ итиннинээҕитэ чараас соҕус. Онуттан кэнники били суруйааччы наар саха олоҕун көрдөрбүккүн, нууччалар кэлиилэрин киллэрбэтэххин диэннэр Оттон эбии суруйан халыҥан биэрбит вариант эти. Хөп да. Чэпчэрэ онон маннык диэн Амма Аччыгыйа сааскы кэм романыгар Дарья эмээхсин өйдүүбүт, хараҕа суох эмээхсин. Остуоруйа бэйэтэ кэпсиир. Бобуруоп биэссэрэ өйдүүр булуохтааххыт нуучча, да. Аны туран буоллаҕына туох этэ сөдүөччүйэ уонна Микиитэ диэн да. Сааскы кэм ромаҥҥа Амма өрүһү ханнык аатынан Амма Аччыгыйа киллэрбитэй? Кини Тааттаҕа төрөөбүт дии. Ол гынан баран Амма Аччыгыйа диэн ааттаах. Ото бары билэрбит курдук Тааттаҕа Амма өрүһэ эмиэ устар дии. Онон дьэрэ варианнарбыт маннык диэн талба, харама, күлүмүрэ, чымнаайы. Амма Аччыгыйа Саша кэм романыгар Амма өрүһү ханнык аатынан киллэрбитэй? Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Так. Чымнаайы диэн күлүмүрэ. Най буолуо Чүгүгэр олорор. Ними хайдары г чымнаайы хоромой. Чатын көмөбүт иин суох. Чымнаайы буолуо Инде диэбит. Харама. Аахпыппыт ыраатта. Уну оскуола оскуола программата. Онно отуттан тахса был. Ону дьэ өрүскэ кырачаан уол тыыта устан хаалар. Ону ийэтэ аха өйдүүгү буолуо дии. Тыы бардыын бардыын. Чуучаат. Обойон. Чымнай. Дөхти. Тинне диһаны. Сөпчөрө. Чымнайы. Чымнай. Аммаччыгая саха народнай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Аммаччыгая Сааскы кэм романыгар Амма өрүһү ханнык аатынан киллэрбитэй диэн ыйытыыбытыгар Варвара Октябровна уонна Октябрь Октябрович Чиряевтар иккиэн биир санааҕа кэллилэр. Ол курдук Чымнаайы. Чымнаайы. Чымнаайы диэни ыллыбыт уонна дьэ кэтэһэбит компьютербит чэ хэп диир дуу, сыыһа диир дуу. Чымнаайы диэн Тааттаҕа Дэриэбинэ баар да. Дэриэбинэ баар. Ол аннынан Амма өрүс устар. Дии. Онон дьэ Чымнаайы өрүс диэн эппитэ буолуо дьаһаныгытта. Амма өрүһү сааскы кэм ромаҥҥа. Сөп баһаалыста сөптөөх эппиэти хоруйу көмпүүтэрбит көрдөр. Талба. Талба диэн эбит. Дьикти дии. Мен санаабар бүгүн элбэх көрөөччү соһуйбут буолуохтаах. Тоҕо диэтэр оскуолатааҕы программаттан үгүстэрэ умнубуттара буолуо. Вот, онон дьэ талба диэн эбит. Онон бу суруйааччы сир-дойду аатын чугаһатан дьүөрэлээн ааттыыр. Быһаччы Амма өрүһэйгэ буолбакка вот талба. Сэ, онон дьаһанаабытын түһэрбэппит, баалыста кэлиҥ. Үрүҥ көмүс мэтээллээх дьэрэ биһиги Бүлүүттэн көрөөччүлэр. Ааспыт кэмҥэ дьөһүлдээх интеллектуал дьон эмиэ Бүлүүттэн кэлэн барбыттар эдьэ. А? Дьэрэ Октябрь Октябрьевич олус үчүгэй. Вот. Уонна Варвара Октябрьевна эбит. Эситигил аҕарда. Дьэ уонна эһиэхэ баһаалыста дьэ. Наһаа үчүгэй тугу бэлэхтиибиний? Бу наһаа үчүгэй аярдартан, бу холумтан, бу туох сибитиилник. Эп такие, аха. Вот ону бу туунан араата батарейынан барар быһалай, ини дьэ каярың. Сөп. Уонна дьэ бу сахам сирин таптыыбын диэн кружканы мин эйиэхэ билэхтиэхпин баҕар. Наһаа шебетте дии. Сөп. Онон дьэ өссө төгүл эҕэрдэ кытаатыҥ, өссө төгүл сандал сааһынан. Онон дьэ эһиги биир дойдулаахтаргытыгар эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт, эҕэрдэ ыытабыт. Кытаатыҥ бу курдук куруук көхтөөх буолуҥ олоххо. Доруобуйаны, ситиһиини, дьолу-соргуну баҕарабыт. Сөп, баһаалыста атаарабын. Онон өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу Бүлүүттэн наһаа үчүгэйдик кыттааччыларбыт, бииргэ төрөөбүт эдьиийдии быраат, аха, Чиряевтар кытыннылар. Сөп дьэрэ биһиэхэ иккис кыттааччыларбыт кэллилэр. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, сөп дьэрэттэн аха. Олох туох этэй студиябытыгар эдэр хаас кэллэ дии курдук э. Хайа уоттар таһырдьа үчүгэй хылыйда. Үчүгэй. Таһыллыын. Сандал сааһы кытта эдэр саас. Сөп дьэрэ биһиги иккис кыттааччыларбытын билиһиннэриэххэйиҥ ол курдук мин аттыбар олорор Янис Кушатов. Да? Ага, сөп. Уонна Алексей Евсеев. Ага. Уолаттар ото көрөгү курдук ола былчын бөҕөлөр, мээнэҕэ буолбатах фитнес тренердэр. Хэп. Ага. Чөл олоҕу тутуһар фитнес тренердэр. Отон Янис биһиги көрөөчүбүт эмиэ билбит булатаахтар эрдэһит харсыарда эрдэ турар көрөөчүбүт саҥа күн биэриигэ дьэ сэрээккэни эти-хааны эрчийии диэн чүй да чүй рубриканы ыытар да Янис? Молодец. Ага. Турникеме кэлиэхтээхпин. А? Турникеме кэлиэхтээхпин. Турникеме кэлиэхтээххин диэн. Дьэ үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэрбит тэҥҥэ турангыт хэрээккэлээриҥ, наһаа үчүгдүк сахалыы быһаарар, көрдөрөр. Онуттан этэргэ дылы хэрээккэлээтэххэ күнүҥ дьэ үчүгэйдик ааһар. Сөп. Чэ, оонньуу быраабытын билэҕит уолаттар. Билэн. Адер билбэт курдук. Билэҕит? Билэн. Билэҕит сөп. Хатылыахха сөп. А? Хатылыахха сөп. Хатылыахха сөп да? Чэп. Ол аата уопсай 15 ыйытыы баар. Биэһэ чэпчэки, бронза мэтээл. Онтон орто ыйытыылар кэлэллэр, эмиэ биэс. Онтон кыһыл көмүс мэтээл биэс уустук ыйытыылар кэлэллэр. Эп. Уонна эһиэхэ хаамы сүрүнэ диэн ити көрбүккүт буолу билин олорон фойеҕа олорон көрдүгүт. Көрөн. Онно холобур ити көмөлөр диэн бааллар. Тирэх көмө диэн. Право на ошибку диэн. Эп. Уонна биэһин биэһин диэн. Сөп өйдөөтүбүтчи. Онуттан салгыы ханатан иһиэҕим. Онон күндү көрөөччүлэрбит эрэ өрөйөбүт чөрөйөбүт биэриибит даҕаны иһин түмүктэнэр чугаһаан эрэ онон дьэ харса уһуохту дьэ оло ыйытыылар биэртилээн иһиэххэйин сөп уолаттар бэлэмҥит бэлэммит бэлэмҥит ол быыһыгар дьэ билсиэхпит үчүгэйдик салгыы онон эһиэхэ бронза мэтээл бастакы ыйытыыта чэпчэки ыйытыылар оскуолаҕа уруоктар быыстарыгар сынньалаҥы туох диэн ааттыылларый Эһин ыйытыыр варианнары көрдөрүөхтэрэ. Прогул, отгул, отпуск, перемена. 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 Сөп. Оскуоланы бүтэрбиккит төһө ырааттай? Уһатта хыл буолла. Уһатта хыл буолла. 12. 12. Аха, сөп. Онон дьэ өйдүүгүт перемена. Перемена диэн ыллыбыт, уонна көрүөххэ. Хөп ду сыыһа ду. Уолаттар тугу эрэ буккуйдулар. Сыыһа үһү Перемена самый сөп, самый сөп. Дьэрэ үчүгэй хаҕалаатыбыт, иккис ыйытыыга киирэбит. Ханнык сибэкки үксүгэр маҥан өҥнөөх буоларый? Эн эти футболкаҥ курдук өҥнөөх. Дьэрэ ирис, нарцисс, ромашка, Мак. Ромашка Ромашка. Ромашка ма? Маған. Маған, ромашка. В. Арахыст. Ромашка маған болur бит ромашка. Ата атын сибэккилер билеттиигит ту? Эһим билен ha, иристен билбеппин мин. Билан ири. Сөп. Нарцисс сени билаан ду? Да, примерно дивин ha. Мак диэн? Кыһыл өҥнөөх те. Кыһыл өҥнөөх сөп. Сөп, дьонун эһиги ханаҕатыгар үксүгэр маҕан өҥнөөх сибэкки? Ромашка. Ромашка ыллыбыт көрүөххэ сөп сыыһа Саамай сөп, саамай сөп ромашка, ромашка маҕан өҥнөөх буолар. Оттон ирис буоллаҕына бу Баҕа батаһа диэн ааттыыллар хахаларга. Уу кытыытыгар үүнэн турар буолааччы. Халлаан күөх өҥнөөх. Халлаан күөх өҥнөөх. Аха, сөп. Чэ, оттон ол кэннэ биһиги эмиэ билигин тохтобулга барар нарцисс үксүгэр саһархай буолааччы. Сөп, чэ, ити курдук, онон дьэ тохтобул кэннэ көрсүөхпүт доҕоттор. Ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өркүн өй биэриини көрө олороҕут, оттон киһини көрсөллөр таҥаһынан, атаараллар өйүнэн. Оттон өркүн өй диэн биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ фитнес-тренердэр кытта олороллор. Өссө төгүл санатабын, ол курдук Янис Кушатов уонна Алексей Евсеев. Чэ, вот, это кыратык эбэйэҕитин билиһиннэрэ түһүҥ эрэ. Сөп, Янис аатын дьиктиги уратыгы. Эрэ. Кыратык билиһиннэр эрэ. Дьонум Дьонум ааттаабыттар. Ньурбабын бэйэм. Ньурба Антоновката. То дьонум Прибалтийский ааты булан ааттаабыттар. Ийэм кэпсииринэн ханнары журналга көрбүтүм диэбитэ буолаата. Аат ол ааты билэн ааттаабытым диэбитэ. Латышский аат. Сөп. Алексей хайа дойдуттан төрүттээххиний? Үөһэ Бүлүүт. Ороһу. Үөһэ Бүлүү Ороһу нэһилиэгиттэн дьон. Ой, долоҕо үчүгэй оло бэйэ киһитэ дии. Аха, сөп. Дьэрэ, дойдугар элбэхтик тиэстэҕин, бараҕан кэлэҕин. Баран кэлэн. Тос сайын кэлин баран кэлэбин. Мин эһигини киинэҕэ көрбүтүм да. Сериал. Сериал. Мини-сериал. Аа, сөп. Аха. Ону кырды билиһиннэриҥ эчэ хасылаах этэ, иһин балайча буолда дии. Тоҕо То бу недавно. Хаҥа жыл кэнниттэн бутта. А, то хаҥа жыл кэнниттэн. Аха, оттон сөп. Социальный сетимҥэ. Аха, сөп, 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 сөп. Онтон киинэ атаатын сүбүйдэ ханатын эрэ? Тимир Тимир хан диэн буолаат. Вот тоҕо? Ото Тимир хан диэн. Тимир онно туох диэн? Хан көлөһөн онно хан диэн этэ. Диэн этэ. Сенен интернет ситимигэр көрүҥ диэ. Сөпчө көрүөхтэрэ. Аха, онуттан чэ оонньуубутун халгыы ыытабыт. Сөп. Долгуйбуккут ааста да уһуохта, олох да долгуйбакка олороҕутту. Нормально. Үчүгэйдэ. Чэ, онон бронза металл халгыы хас ыйытыытай? Үһүс ыйытыыта. Баһаалыста. Күн саамай хараҥа кэмэ, баһаалыста. Туох диэн ааттыылларый? Сарсыарда, күнүс, киэһэ, түүн. Асыр дуо отто? Түүн бу. Түүн. Түүн диэн ылабыт. Ылабыт. Көмөҕүтүн Саамай харага күн кэм алты. Түүн бу. Отону бу киэһэ хараҥаран эрэр диэн буолар бу. Оны түүн хараҥаран. Онон түүн диэн ылабыт. Бу киэһэ диэн ылабыт. Түүн түүн. Түүн диэн ылабыт. Түүн диэн ыллыбыт, уонна дьэ көрүөххэйин. Күн саамай хараҥа кэмэ ханнык эбитий көрүөххэйин эрэ. Түүн. Дьэ үчүгэй. Аха, аны дьэ билигин чэпчэки ыйытыыларбытын салгыыбыт, төрдүс ыйытыыга кэллибит. Дьэ бу арааһа тэһиэхэ анаан толкуйдаммыт тухай баҕайы дуо? Ханнык аска белок суоҕун кэриэтэ? О, дьэр, диэн буолла. Дьэрэ, эт, килиэп, балык, фасоль. Килиэп. Б. Б. Ото фасольга бар. Фасольга бар. Элбэх оҕус. Экке бар. Экке бар, Балыкка бар. бар, конечно. Онон килиэпкэ хуох тииһаныгыт. Килиэпкэ туох элбэх баарый? Углеводы. Углевод, да? Тахин биир кыра белоктаах кылгыныма отой кыра олор. Туга бу ааттаммыттар таһаамы кыракый хуоҕун кэриэтэ киниэхэ да? Килиэп. Килиэп диэн ыллыбыт, уонна көрүөх хайа доҕоттор. Уону таарыччы бэйэбит эмиэ билиэхпит, сөптөөх хоруйу, баһаалыста. Килиэп, сөп, дьэ. Онуттан кыратык бу үлэҕит хамнаска туһунан эмиэ кыратык кэпсээҥ эрэ фитнес тренердэр диэн. Аха. Ол аата эһи дьону дьарыктыыгыт. Дьону дьарыктыыбыт. Бэйэҕит эмиэ дьарыктанаҕыт. Бэйэбит эмиэ дьарыктанабыт. Онуттан билэн турар бу сөпкө аһааһыны тутуһаҕыт. Бэһэп по. Тутуспатаххына хатаммап. Оттон киһи хайда эрэ иһин би хайыан баҕара дьэ оттон хайда эрэ сыалааҕа арыылааҕа аһыан баҕара дьэ. Хака киһи оннук Хака киһи оннук дьэ. Сыалааҕа арыылааҕа аһыан баҕарар. Тамнаах буолар еген. Туттунаҕыт да. Туттунан. Да. Иһин биир биирдэбит хийгин. Мин убаһытын холору хийбин. Тоҥнуу. Олорон били буһаран хийбэппин улаханнык. Бэйэтин туспалан быраҕан баран хийбин. Сыа опсуонан били киһиэхэ куһаҕан холестерин көтөҕөр Ол куһаҕан холестеринин көтөхтөххүнэ уойуоххун сөп. Онтон уже кэлин били тымырдаргар бүөлэн тымырдарын бүөлэнэн киһи даже инсулин сөп. Ол иһин харахтаах. Үлүһүйүө суохха наада дии. Барытын аһыыбын дии. Барытын аһыыгын. Это меня тяжелая атлетика. Аһаан бараҥын онтон онтон эгин чөтүө эрчиллэнгин таһаараҕын. Эрчиллэн таһаараҕын. Отум я зато нагрузкам элбэх буолар дьарыкпар. Ото этэллэр дьи киэһээҥҥи аһылыгы олох алта кэннэ аһаамаҥ дииллэр. Эһи ону сөпсөһө Киһи маннык отведенные калории диэн бар күннээҕи нормаҕын. Ол күннээҕи норманы аһыахтааххын хайаан даҕаны. Онтон кыран аһаатаххына холууру уже били организмын истощайся буолан киирэн барар. Сөп дьэрэ халгыы барды билин дьэ уотар бронза металлге бүтэһи кыйты. Манна сөпкө хордатахына бронза металл ылаҕыт. Металлар төчүй булу. Бэп булу Туга да барырдааҕына. Чэрэ нуучча улуу суруйааччыта дьэрэ доҕотто. Суруйааччылар төһө билэттиигити литератураны төһө ааҕаргытын билин билиэхпит. Нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин хайа дойдуттан утумнааҕый? Биһи бары биккидин билэбит кини Россия олохтооҕо. Ол гынан баран хайа дойдуттан утумнааҕый? Франция, Япония, Эфиопия, Австралия. Эфиопия. Сөпсөһөбүн дии. Эфиопия диэн Африка буоллаҕа да? Сөп. Онон эһэн аҕатыгар Эфиопия диэн Эфиопия. Эпиэктиэр эрэллээххит. Эрэллээхпит. Тимир курдук эрэллээххит. Сөпчөнөн ыллыбыт. Отон Алексей хөбүлэһэҕин ду билэҕин ду битер Янистин хөбүлэһэҕин. Хөбүлэһэ олороҕун дии. Араата хөбүлэһэ кэлбиккин быһылааҕын. Сөпчөнөн чэ көрүөххэйиҥ Александр Сергеевич Пушкин хайа дойдуттан утумнааҕай? Сөптөөх хоруй көрүөххэ. Эфиопия самый Олох аҕа дэлиибин дьэ үчүгэйдик хоруйдаатыгыт. Дьэ үчүгэй. Онон аҕа дэлиибин бронза медаль ыллыгыт. Махтал. Янис, Алексей. Чэ, иннинэн туран, үөрэн көтөн туран, үрүҥ көмүс мэтээлгэ барыбыт. Ол эбэтэр орто ыйытыылар. Бастакы ыйытыы, баһаалыста. Болҕомтобут экраҥҥа, баһаалыста, видео вопрос ыйытыы, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн Георгий Өркөн өй биэрии кыттыылаахтара күөх экраны көрөөччүлэр Иван Спиридонович Жараев аатынан Саха сирин норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинин фондаларыттан ыйытык. Мин сүрүннүүр архивист Марфа Эверстовабын. Экраны болҕойун. Эһиги көрөҕүт 1946 сыллаахха оҥоһуллан тахсыбыт Илиҥ Сибиирдээҕи киинэ хроника студията Ысыах диэн киинэтиттэн кадры Хапсаҕайга утарсааччылары дьон хараҕыттан кистээн киллэрэллэр эбит. Бөҕөстөрү үгэс быһыытынан тугунан бүрүйэллэрэй? Ситиһиилээх оонньууну баҕарабын. Сирин норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинин фондатыттан олус үчүгэй ыйытык. Сүрүннүүр архивист Марфа Эверстова биһиэхэ ыйытыыны биэрдэ махтанабыт. Өбүгэлэрбит хапсаҕайга бөҕөстөрү киллэрэллэригэр туох тириитинэн бүрүйэллэрэй диэн. Үчүгэй ыйытыы да, Алексей? Үчүгэй да. Чэрэ, варианнарбыт оҕус тириитэ, тайах тириитэ, убаһа тириитэ, бөрө тириитэ. Ханатабын бу орто ыйытыыбытыгар кэллибит, үрүҥ көмүс мэтээл, онон көмөҕөтүн туһаныаххытын сөп. Эһэ анааҕатыгар көрдүгүт батта дии. Көрөн аа. Билигин даҕаны холобур хорох ыһыахтарга инник курдук үгэс баар батта дии. Хапсаҕайдьыттары, бөҕөстөрү аха тириинэн. Убаһада. Цифалайын. Көмөлөөххүт уолаттар. Биһэнне биһэн туту. Того нуттун бу хаалаалы. Да. Я хич хаал. Ача тирэх көмөнө лагатта. Биһэн биһэн. Биһэн биһэн диналар гынагат. Оҕус тубаһады буолу да? Бытта. Бөрө онно тайах бу бап Оҕус бу бап. Оҕус онно баха булу. Онон хайыгытый? Бириме ыксатан эрэр. Биһэн биһэн. Биһэн биһэн. Биһэн биһэн диэн диир Алексей онон көрүөххэйин баһаалыста баһаалыста икки сыыһа хоруйу компьютербит туоратан кэбис. Оҕус хааллымны бөрө хаалла. Оҕус эбит. Оҕус оччону. Оҕус сиигит. Оҕус. Бөрө буолбатах. Бөрө бу таабылы. Бөрө оҕус буолар. Бөрө ыарахан оҕус буолар. Оҕус. Тириитэ. Бөрө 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 тириитэ киччий буллай. Отону хаһы даҕаны. Наханы тиген. Оҕус киэн Аста бөрөн ыланан кымматтара буолар. Оҕус киэннэн биири улаханнан бүрүйэннэр айыллары буолар. Да? Сөп. Сонон эһиги? Оҕус. Оҕус. Оҕус сиэни ыллыахха, чэ ыллыбыт, эһэ этэргит биһиэхэ хокуон буоллаҕа дии. Сөп. Онон биэриибит бүтэрэ да кэллэ. Билигин биһиги эһигини кытта букатынаахты быраһайдаһабыт, эбэтэр кэлэн нэдиэлэ көрсүһүөхпүтүн сөп. Кэлэр оонньууга. Сөп да? Онон дьэ билигин эһиги хайдах хоруйдаабыккытыттан оҕус тириитэ диэн. Оҕус тириитэ диэн халыҥ баҕайы буолуо ыарахан баҕайы буолуо дии. Оттон мин көрбүтүм ээ бөрөнү эмиэ бөрүнэ сылдьалларын. Бөрө тириитэ чэпчэки һымнаҕас көпсөркөй. Аны бөрө диэн маннык хайда эрэ адьырҕа кыыл игин хайда эрэ күүстээх киһини куттуур игин өссө хороҕор маннык төбө төбөтүн кытары тута сылдьар игин кэтэһэр буолар. Оҕуһун даҕаны Туох оҕус буоллай? Кэйсии ииннэби курдук. Күүстээх да? Күүстээх бу. Сөп. Чэ, онон баһаалыста көмпүүтэрбит көрдөр сөптөөх хоруйу баһаалыста өбүгэлэрбит хапсаҕайга бөҕөстөрү киллэрэллэригэр туох тириитинэн бүрүйэллэрэй диэн биһиэхэ бу Саха сирин норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинин фондатыттан ыйытыыны Марфа Эверсова биэрдэ. Онуттан уолаттар оҕус сииллэр, кинилэр ханааларыгар оҕус эмиэ күүстээх кыыл дииллэр уонна ол бөрө хас да тириитин тигэ олорботохторо буолуо диир биир улахан оҕус тириитин бүрүйэн кэбиһэллэр улуу диир Янис. Үлөхөмү. Сөп дьон ол сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу көрүөххэйин. О. Молодецтар, олус үчүгэй. Дьэ үчүгэй, эҕэрдэ, эҕэрдэлиибин. Салгыы оттон наһаа үчүгэй ити курдук барыахпыт. Ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытынан бүттүбүт. Аха уонна эһиги биир көмөҕүтүн туһанныгыт. Аны биир саамай үчүгэй, күүстээх тирэх көмөҕүт хаалла. Право на ошибку диэн. Ол олох үчүгэйдик көмөлөһөр. Өптө. Онон дьэ бу күннэргэ бараҥҥыт дьиэҕитигэр тиийэҥҥит элбэх кинигэтэ өссө ааҕыҥ. Онутун куйаар ситимин эмиэ бэйэҕит туһаҕытыгар туһаныҥ, ааҕыҥ. Вот Википедия да киириэххитин сөп, ханна баар киирин бартын үчүгэй ааҕыаххытын сөп. Синэ диэн тураммыт күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриилэрбитин эмиэ интернет ситимиттэн булаҥҥыт көрөөрүҥ. Итиэннэ оттон кэлэр нэдиэлэ ортотугар эмиэ наһаа үчүгэйдик бу бүгүҥҥү биэриибит хатылааһына буолуоҕа. Биһи биэриибитин Саха сиригэр буолбакка, аан дойдуттан интернет ситиминэн көрө олороргутун билэбит. Наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх үтүө тылларгытын ааҕабыт, махтанабыт уонна өрүү маннык эрэллээх көрөөччү буола хааларгытыгар баҕарабыт. Кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан күндү доҕоттор, кэлэн иһэр судаарыстыбаннас күнүнэн, кэлэн иһэр Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит уонна бары түмсүүлээх, бары этэргэ дылы эйэлээх буолуоҕуҥ. Сөп. Чэ, мантан салгыы киэһэ биһиги Сахабыт телевидениетигэр Ыччакка аналлаах уонна диэн биэрии эмиэ хайаан да буолуоҕа. Онон хайаан даҕаны күөх экраҥҥытын холбооҥҥут көрөөрүҥ. Биһиги телевидениебит ханаалыттан ханна даҕаны арахсымаҥ, ыраатымаҥ. Болҕомто иһин махтанабын. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.